umwana agize anniversaire cyangwa kugira umunsi mukuru w'amavuka abantu baje ku munsi mukuru bamuhaye ijana umuvyeyi akambwira ati 200 turajana kuri hopitale imwe y'abana yahari yepfo akamushira mu akarimbo kanje kavu kaze kandi mukunzi ukurikirana the SYUB Show ni Steven Rafael aha ndi kuri YouTube hamwe kuri account ya Wiri katihabwa indirimbo yiwe yitwa ngo twese turi abana b'i Burundi nkuko ariko urayumva uyu ni Murundi sinzi bari mu gihugu iki ariko ndamurandana ko ariko aravuza gitari aririmba niyo ndirimbo sinzi ko rero yaririmbye cyangwa yaririmbwe n'abandi bantu akaba yaranezerewe akayisubiramo ubwo rero twese turi abana b'u Burundi aho tuva tukagera kubari i Burundi kubari hanze twese tuguma turi abana b'i Burundi Burundi buba umuvyeyi natwe tukaba abana swa ngo umuvyeyi muri uno mwaka gusa bwabaye umuvyeyi kuva kuri basokuru buba umuvyeyi kuba vyeyi bacu buba umuvyeyi kuri twebwe buzoba n'umuvyeyi kuba dukomoka ko n'abazoba komoka ko nkuko tumaze imisi tubivuga ekini twavuga ko ari episode igira gatatu aho uno munsi naho nyene twagiriwe bakoje kuba turi muri Canada turi kumwe n'umukozi twavuga ko ari umukozi abarundi kuko aho turi hose turakora ntabwo tuba twicaye no muyobozi wa LIMO TV sinzi ko nza kuba ndabivuze neza ariko aza kubidusigurira ko ari byo akaba ariwe turi kumwe uno munsi mu kiganiro tuza guteramana ntaraja muri break sinzi ko nibeshe inshuti muvandimwe murakoze cyane inshuti Rafael ego ni ndumuyobozi wa LIMO TV nitwa Rukundo Jean Pierre ndumurundi ndamaze imyaka 15 ngaha wow ego urumva mugani wawe turakora no gukora murakoze ego cyane twari tuvuga duti indirimbo iri hano ku rubuga rwa YouTube ya Wiri katihabwa iravuga ngo twese turi abana b'i Burundi sinzi ko nawe mushigikira canke iyo ndirimbo ndibaza urayizi wowe kumenga je namva nkiri muto tukiri mu makambi y'impunzi tukiri hiyo ego iyo ndirimbo urumva ivuga ibintu byinshi umuntu agiye no kubiraba akaja kure gose ni ibintu bikomeye cyane kuko turaza hano mu mahanga mugabo tuba dufite aho twavuye kandi barakunda kuvuga ngo aho wavuye ntihakuva inyuma kuko niho warataye uruzogi bivuga yuko turabarundi tuja amahanga tuzoguma turabarundi bashake baduha amapasiporo 200 ibihugu 100 mu mutima umuntu ko barundi ko murundi n'abana tuvyara mbere ho nabirabure hama abantu benshi ngaha bivuga yuko bazokwama babazwa ati iwanyu ni hehe navuga ati navukiye Ottawa navukiye Washington ati none iwanyu hariya habavye bavuye ati ni Burundi bivuga yuko no kuri passport atiko byama vyanditse yes ntaho rero tubushira turi kumwe nako ati ntaho duhungira nana hamwe aya okay nkuko rero vyumvise turi kumwe n'umuyobozi wa LIMO TV akaba rero teramana uno munsi mbe buriya uri mu gisagara ikiye ku bantu baba basanzwe bakuze akabibagiye canke ku bandi baba ari ryambere bahuye n'amakuru yawe canke bumvise amakuru yawe uri mu gisagara iki jewe ndi muri Canada mu gisagara cyitwa Vancouver ahantu navuga ni muri west ya Canada uko bene wacu benshi bari muri za Montreal mugabo twe turi ruhande go hirya nabaga yuko kuva aho mba nja nka Montreal n'indege n'amasaha hafi 6 oh my god urumva ko ni nakarere karekare ni kure bishike rero dufashe nk'uburere bwa tugereranije mwe muri ku gice kiriko Washington state ya America
ego nko kuja muri Seattle n'amasaha nka 2 ugendesha ni modoka okay alright nko kuvyumvise rero urumva ko abarundi twashwiragiye kwisi yose bifise impamvu kuba twisanze igihugu cyacu kifise kitarakuza imyaka 60 yo kwikukira ariko ugasanga abantu dushwiragiye canke turi ku mpande zose z'isi hari impamvu hari ikibituma ubwo rero mu bibituma nibo vyibusanga tuvugana tugakoresha ubuhinga bakoze kugira ngo tubukoreshe mu Kirundi tuvuge imico y'Ikirundi twivuge ko turabarundi dukoresheje ubuhinga bakoresheje babantu nyene twovuga ko ntitwovuga ko ari bose ariko ndibaza ko bamwe muri bo barabaye impamvu zituma dushwiragira rero tuzitinya cyangwa kwitinya gukoresha Kirundi no kuvuga Burundi dukoresheje buriya buhinga bwabo basize kwisi kugira ngo tuze turako dushobora guhura cyangwa tugahuriza kuri iki na kiriya nubwo turi kure na kure reka tuje muri break hanyuma tuce tuza twumve ikintu tuvugana ko uno munsi ego nkuko tuvuze ko tugiye muri break karuhuko kararangiye ariko reka tuje rero mu kiganiro kuba nitwa Steven Biko Raphael skuvuga ko irizina wo burimenye ukarimenya urimenya gutyo nyene ridafisa aho yavuye rifise no watumye nitwa gutyo ninko na Jean Pierre nawo afise canke hari umuntu yatumye yitwa gutyo ubona tuvuga ni wa muvyeyi wa mwana we Burundi yatumye nawe aronka Jean Pierre ugasanga we yaba Jean Pierre aserukiye mu Burundi hari bamwe baserukiye hanze y'u Burundi kandi arabarundi muri abo bamwe turi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abandi turi muri Zambia abandi turi muri Mozambique abandi turi mu Rwanda abandi turi muri Congo abandi turi ahatandukanye muri Europe muri South America iyo muza Haiti n'ahandi twese tukaba turabarundi nubwo turi so ngo twarahagaze kurondoka abatumye tubaho Imana arabafashije baraturera turabaho natwe dufise abandi turiko turavyara canka badukomokako Jean Pierre nizere ko ufise abo bakomoka kuri wa muvyeyi wa mwana w'u Burundi na umwana w'u Burundi uri hanze n'umwana w'u Burundi uri hanze mugabo ko ufise umwana w'u Burundi afise twovuga ko ubwene gihugu butandukanye bubiri ariko inkomoko iguma ari yindi nyene ico kintu nk'umuvyeyi uhagaze muri yo systeme wo kivuga kwiki ubwambere ho umuntu wese afite aho yavuye umuntu wese afite kahise ndafise aho navuye ndafise aho nakuriye ndafise ibyo nigishijwe bivuga ko ndi Murundi hanyuma ndavuga nti reka nunguze nje kuraba ikiruta ikindi bwa Burundi bwanje ndabuzana uwo tubifashanya turavyara abandi barundi dufite abana b'abarundi babiri umwe afite imyaka 13 undi afite imyaka 10 narabandikishije mu Burundi hanyuma bakabavuka ngaha muri Canada n'abakanada bivuga yuko ngaruka hahandi Burundi turacyari kumwe murakoze okay agura ico kintu kuko urabona ngo Burundi muracyari kumwe hari umuntu avuga ati baracyari kumwe gute kandi we yibera mu mahanga yibera hanze urazi ko hari na benshi mbere bifuza kuba boza mu mahanga nabandi nabo gasanga bari mu mahanga mu vyiyumviro haba mu kuvuga gasanga iyo uko bimereye atavuga icongereza cyangwa ifaransa yumvumengo sumuntu yumvumenga ntakwiye none wewe kubera iki ushobora kuvuga dewa nibaza yuko kuva Burundi kenshi suko umuntu aba bishaka gose ico nico abantu bakunda kwibagira hariho ukuvaho kubera utegeza kuvaho kugira utegeza kubaho kubera ikintu kigoranye so kuvuga rero kuvuyeho kubera ubishaka ubikuyeho kubera hari ikintu kiriko kiragorana mu buzima bw'igihugu cyangwa bwawe ukavuga ati reka ngende Manamba nje kuraba ikindi ndabe ko nakunsonora
ngo ndacaguye muvuga ni ubugiye kuko ujanye n'inzara cyangwa no gukiza gatwe okay mugabo uburundi murajanye kuko ntugiye ushaka iyo ushitse rero kubera utaje ushaka wamufise inambo yo gusubira uje no kubera ko ntumbura kubona ahantu hatagira ikaburimbo. Oh really? Ukuri nabangoresha ngiye n'ahantu nkasanga nta kaburimbo ndashobora guhagarara nkaharaba. Okay, biba bivuye kuki? Kubera nkumbe iwacu dusangiza izo nkumbu ni how kubera iki bimwe urabona ngaha haramabarabara meza. Okay, nta uvuga ko ubuzima uko bufashe ariko buza haramagara meza haramazu meza mugabo ngomba kubisha abantu ko muhira hashaki hanuka muhira nijo nico gituma rero mbavuga ati ya nta kaburimbi hari narindi ngombe kubona ibarabara ritagira kaburimbi suko ubukene buba buriho mu gihugu turi iwacu ntitububake mugabo ni muhira ni muhira je nari mfise umuvyeyi w'ikimuga uwo yandeze nararyohererwa ubumuga cyane yari umuvyeyi wanje afise ku mutima urumva umuntu wese uko ari n'uwawe igihugu cyose n'icyo wawe yego umuntu atagiye cyane kuri deeply ya kahise kawe twizere ko kahise kawe urugira ngo umuntu buri muntu avuga kahise kiwe ko bakarekare bivanye yes bivanye naho turi nuko twatanguye tuvuga numva ko vyo bari vyiza duhagaze kuri twakora nka generation igira kane ikomoka kuri bwabo mutwe ko turavuga i generation igira kane hari iri mu Burundi hari n'ibindi bihanze cyane i generation igira kane twavuga ko ari nka kane cya gatanu bivana n'ubuharu uyu wariwe uyiha ifoti yihe mu bijanye n'u Burundi iyo uvuze u Burundi kuri generation igira kane none yuvuze iyo generation igira kane mu ntara y'imyaka ingahe jewe inge turabe generation igira kane ngira nka gatanu ahubwo sinzi ubishize mu myaka no vuga nta mu myaka urabona Burundi ufise nk'imwe kuva duharure kuri bumenyekanye kwa Burundi no kuyikukira kwabwo ni nk'imyaka 50 n'iyindi ego muri abo hari abantu batarigera bava mu Burundi bariho hari n'abandi bavutse bari mu nzira bagenda batarasubirayo muri abo rero hari abari mu Burundi hari n'abari bari kumwe kujya gihe baragenda bavyara abana mu nzira bariko baragenda no batarasubirayo abo batarasubirayo bari kumwe n'abandi bo baragiye mu nyuma bivanye n'ibibazo vyabayeho bakariko baravyara abandi bana batanaga heyi na gatoya kuvuga ngo u Burundi ni iki nibo nashatse kuvuga ntagerageje kugabura ku by'ibihano byo biranango nibo nashatse guhagarara yes ego umva kenshi iyo ufise ikintu ntumenya ko gikomeye kuko ubu gifise abantu b'abarundi bari Burundi babona Burundi umenga nyine ni Burundi ni bisanzwe kuko abari igihugu bisanzwe ni muhira iyo baze kugenda mu mahanga ugatangura kubona abandi ingeni ugumu badwuriwe cyangwa ugatangura kubona abandi uko bameze niyo utangura kubona ati hantu nari mfise naho ni special rero abari Burundi babona ko ari ibisanzwe turi mu mahanga tubona ko Burundi ari ikintu gikomeye kuri twebwe abana batuvuka ko kubwanje nitwe twamaze kubona aho ingene Burundi aragateka ari ikintu gikomeye nitwe twateza kubigisha aho twaje tuva ingene hateye igomwe ibibazo bihari nta kwisi nta bibazo ahantu hari ibibazo ibintu byose bigira umuti mugabo ntibituma twavuga ngo nta kigenda sawa urumva duteza kwigisha abana bacu ko iyo twaje tuva habakeneye
kandi dushobora gukora ikintu. Ni nayo mpamvu mu minsi maze iminsi mbona hari video y'umukobwa wawe n'umuhungu wawe imaze iminsi bica ku binga bwa none. Dusobanurira iriya video tuko turavuga ijanye dusobanurira iriya video kwero uri kurara mumenga harayifitanye isano n'ivyo bintu uri kuravuga. Ego uko nabikubwiye abana banje twarigize uje Burundi ndabandikisha n'abarundi hanyuma turayaga cyane ndababwira Uburundi aho nakuriye uko hari hameze nimwe ukubwira ati inkuru y'umuntu wese ndayibabwira nkababwira nti hariya harabakeneye mwiga amashuri mukore neza mwiga ubumenyi muzi mugende umunsi umwe hariya mugire icyo muterereye hanyuma ibyo umuti wanje nibaza ko ni ibintu byiza gutangura hakiri kare umuntu akabigisha urukundo mu bantu bagakunda abantu. Rero tugiye kugira ko tuko turakora murabona mu Burundi abana b'abakobwa bakiri bato myaka 15 baragenda mu butinyanga. Hariho rero ahantu ruguru badafise uburyo barondera icyo bafungura gusa cyo kugura ibikoresho kugira bisukure n'ibyo minsi baba bari mu butinyanga. Yego bigatuma rero bashobora gusinya ishuri iminsi 3 ine bivaranye n'umuntu ameze cyabira rero mu kwezi wa musiba indwi yose no kuvuga yuko mu mezi 8 usiba amezi abiri kandi abandi mu mezi 8 musiba amezi abiri. Yes. Abandi bose bari kwishuri aho twovuga nk'aba bari kwishuri benshi babara abahungu kuko bobo nta munsi numwe bobo nta kibazo harabwo n'umukobwa aza kwishuri mugabo afise amagara make ugasanga bafise nk'ikibazo icyo cyose n'ibintu bateza kuraba. Umukobwa wanje urabona ariko arakura afite imyaka 13 yarahabonye aravuga ati none papa bari abantu nabonye babigenza gute bobo aho yabikubwiye nawe amaze kubona ko ari gihindutse mu mubiri wiwe. Yes. Ati bobo babigenza gute genda ibyangombwa mugabo babantu mugira kubona bigenda gute hariya ntibyoroshe barasiba ishuri yumva arababaye rwose. Wow. Arambaza ati none papa nta kintu twokora naho bari 3 4 ntacu kazoba kandi okay hariya ni wacu tutazakora ikintu kuko bishoboka reka rero tugira abantu badufashe aha ntibakamu rero ko abantu bodufashe. Okay. Tugashobora kugurira ayo binovwa mu Kirundi ibyo bikoresha ikirundi urabona ko abarundi usanga turi mu bindi no kugira ngo tuze turagwiza amajambo y'ikirundi usanga umenga mbere iryo jambo nako rigoye reka ndavyite agatambara mugabo kameswa kuko hari ubutameswa. Yes. Mu Burundi hari ahantu babukorera ubumeswa ushobora no kumara imyaka 5. No mu makambi y'impunzi twari muri Tanzania tureko impunzi ugira uwo muzo aba bo guhera mu 2015 twebwe twari yo kiriya gihe mu guhera mu za 90 kuduga hari ibitambara bitukura bahaba abakenyezi navyo menga barabimesa. Yes. Urumva rero bigatuma umwana atazozira ishuri bigatuma umwana w'umwigeme azokwiga nk'abandi umwaka uheze ntaze kuvuga ngo arendere ubwasi ibibazo ntakoze hanyuma iterambere rikazuko kuko ibi bintu bibaza ko ari bito mbwa iyo usibye amezi 2 mu mwaka ku ishuri ubundi yaragiye imyaka ibintu byumvikana ko bigoye. Ariko rero sico gikorwa ahanini cyonyine gikomeye nko kuri jewe nk'umurundi ikintu gikomeye ni umutima twoshira mu bana bacu bakivuga ko bafise iyo baje bava
ku buryo nk'abo hura n'aba bantu bene wacu b'abazungu tubana ngaha umwana abahagaze neza mu mutima avuga ati jewe mamuko yanje naya nibuka ko ababirabura bo muri Amerika aho muba bariko barondera gusubira muri Afrika bakoresheje kimwe bita DNA. Yes. Ni mushaka abana bacu bakoresha DNA kandi twari tuhari. Oya kuri ico kintu uvuze hari benshi babona SYUB Show nkora mu Kirundi nkavuga mu Kirundi naragerageje kuraba muri Amerika ndaraba ico gihe naranditse ibintu ndiko ndabirondera mu Kirundi ndabibura bivanye n'umwe mu birabura twakorana yambajije ngo uvahe ndamubwira ngo uvuga indimi zingahe ndamubwira ngo urafise ururimi rw'iwanyu te ahari mu 2008 nari maze nk'umwaka umwe nshize uvuga twumve ndavuga arumviriza ngo Spanish ngo nibiki kaca karinjira mu mutwe ndavuga none nokora iki ni abantu babona ndabikora nkabikora mu kira harababona kumengo biri ni gufyinyata nyene biri gucyo na gutyo ariko hari impamvu nini yatumye mvuga ati no ejo ndashobora kuzoba ntahari hirya ejo ndashobora kuba nahavuye mugabo nimba turi nk'ibihumbi 3-4 turi muri Texas ntihazobura umwana azoba yarigengeje nabi cyangwa yarigengeje nabi ubuzima hari imbere bukamugumira duca yumvira kubaza uwariwe no kurondera uwariwe iyo byose bya DNA n'ama bibona kuntuze avuga ati narakoze ama video ya mwamwe yagera duhuza muri community ntihazobura umuntu mabona muti uri yari nakacaza kurondera ya Java biri mu mpamvu zituma nkora nguma ndabikora mu Kirundi buriya nta kintu kibabaje kutamenya uriwe ikintu kigoye cyane gutwara mu mutima umva rero mu kwigisha gutyo abana baca bagira imigenderanire mu Burundi aha ngasaba ababyeyi bose babyariye abana ngaha babigishe yuko bafise iyo baje bava babigishe yuko hagize icyo bunguka mu bumenyi no mu buryo ndibuke ko hariho abo basize hari ikintu urukiko kiraba bavuga ngo isubira inyuma ryo muri Afrika ry'abana ba Afrika twese hariya niwo mutima w'isi dutegereza kuhakorera niwe agafuma akorera aho yavuye mbwa twese dukorera Afrika none dufate nk'akaroro nk'umuntu wana ko hari abanyafrika biwacu nta njya tugira imana ngira muri bari abantu mamaze igihe bagwa muri uruzi bajabuka baje muri muza Europe ngira nta murundi arimwo nk'umuntu yabari Burundi akumva uri kuravuga ivyo nawe agatima arako kuja mu Buraya na Amerika canke muri hariya muri muza Australia n'ahandi niki kintu ushobora kongera ko kugira ngo ubumvishe n'ubwo wegoye kumva icyo namubwira umuntu wese wifuza kuva i Burundi umwe wese afite uburenganzira bwiwe bwo gupanga ubuzima uko agomba umwe wese afite ikintu abona ati nifuza iki cyangwa iki kirambangamiye ngaha reka njye kirarira hari ni kuza witeguye kuko ingingo iva kuri wowe wese abishaka mugabo ukaza witeguye yuko ntuje kuri Amerika uzokwama uri Burundi urashobora kuronka ibyangombwa byo muri Amerika cyangwa muri Canada mugabo uyibuke ko hari abutse ibyinyo kandi ukore rwose kugira ushobore kugira icumaniye ubundi yaba yasigaye inyuma mu gihe hari curonse atironse urumva n'ibindi ubuzima bucashe ukwabwo mugabo numva yuko nubwo uwo kuri imbere ukaza nta kintu kizoga kigufutira Burundi naho uzomwishaka kugufuta ntuzogufuta nibizokunda nibizokunda reka dufata karuhuko amahoro y'Uburundi nitwe twese fasha mwene wanyu ihari mubarushwa iyi ndirimbo
twese ngo ufashe mwene wanyu iyo ari mu marushwa. Kuri twebwe abarundi tuba mu mahanga bivanye nuko akahise kacu aho tuba turi kenshi usanga bitoroshe gukorera hamwe, ariko nyine usanga bamwe bakagerageza umengo turacyari ko turirondera, umenga ntituramenya abo turibo, ariko ngira hari gihe bizoshika. Jean Pierre, aho muri Canada uharuye babene wacu usanga ivyo bakora babikorera hamwe, na vya bintu byo kugateka twigisha abana babone ibi usanga kenshi babikorera hamwe. Hari umuntu twaganiriye waho muri Canada ejo bundi aravuga ati hari inama narimo nije narumwirabure we ndi jenyene, hanyuma nca ndasabi jambo ndavuga ati je nifuza kuba umutunzi, ndetse ndifuza kuba umutunzi kuruta mwebwe, no bigenza gute? Ngo inyishu bamubwiye bati utarahera kuba musangiye community cyangwa urukoba, biragoye kugira tuguha iyo nyishu. Urazomanza umugene muhere hariya tubone kuntu bimeze, hanyuma niho tuzoguha inyishu, kuko natwebwe tumanza kwiherako. Uwo muntu yavuze ati n'umurundi yavuze ati carambabaje cyane kugeza aho numva nyine kitse kumwisho nca ndaraba ukuntu abarundi tubayeho, ndabona ko hari ikintu kikibuze. Uri kuraraba kuri yandero wari kuravuga kwa gukora kwa kwigisha abana indero tuba dukeneye hari iyo mu rugo mugana abanyarwanda cyangwa iyo muhira, hanyuma n'indero yo muri rusangi ari nayo ituma umuntu wari wese yavuze ngo uburundi n'uwari wese ari umurundi yumvise ngo uburundi aca yumva ko nawe arimo. Ubona tubikora gute kugira ngo aba badukomoka ko twebwe dukomoka ku bavyeyi tuba twakira ibintu bibafise akanovera keza kerekana ko hari mu kwa gukunda uburundi no gukunda abo turi bona kubana indero n'umutima gukunda uburundi? ubona vyifashe gute bivanye naho turi hatandukanye? Urakoze cyane kuri icyo kibazo. Ubwa mbere hoho nkuko nakubwiye yuko abantu baje muri ibihugu bafite inzo zitandukanye kenshi, kandi ko Burundi butava inyuma mu makominote yose maze kubona y'abarundi mu ntara zo muri Canada, barafite ama association y'abarundi. Mbaye yose ugiye kuyaraba neza usanga ibiriko birabi Burundi biyaraba cyane, bibera ko usanga ariko arakurikirana ibiriko birabi Burundi, bigatuma bishobora no kubasamaza, ahubwo bigatuma batanafasha ngo binahere bimere neza na biba byari bimeze nabi. Aho rero ngo kuvuga yuko ibiba biguma bigaruka, ariko iyo turi hano ngaha nk'abarundi nta migwi yawe ikwiye kubaho. Hanyuma nk'umwana ari mu kayokwe akeneye yuko haza nk'ibihumbi 5 by'amadolari kugira amazi amushikire ku gasozi, ibihumbi 5 by'amadolari dufata abantu ibihumbi 5 by'abantu ni dolari rimwe. Yes, babana bategetse kuronka amazi meza ya miryango na bwa butambara kireye kumeswa twatanga bwose buca bumeswa neza. Umuntu atanga dolari rimwe gusa, hano uzurabe yifise ubuceri bw'idolari rimwe abantu babuterera mu gakopo. Yes, ukazomara imyaka 2. Yego, ako gakopo gatange dukore ibintu. Politiki bihari iragushigikira cyangwa ikabona ko ibyo bikora bikomeye. Yes, mugabo utarinze kuraba ngo hatwara naka kuko gutwara so umuntu matwara n'abantu benshi byoroshe gutwara, ariko bishobora kureba gufasha umuntu ngo kubera utwara ngo teka bikora neza cyane kubera utanamwiyumvamo, kuko urashobora kubona ko adatwara neza wewe cyangwa je nkabona ko adatwara neza muga kubandi bakababona ko atwara neza. Yes, ibyo rero nta muntu numva yo kwicwa n'inzara
umuzizi wundi muntu ivyo bintu ntibishoboka. Hanyuma ikindi nuko abarundi turi hano n'aba bana tuko turabyigisha tuzana ikindi cyiyumviro n'iyindi novuga n'iyindi ntumbero y'ukwizera ibikorwa watangiye amahera ko bizoba. Hari abantu benshi bareka gutanga n'ubwo rumwe kuko bibaza ko azibwa cyane uriya muntu ariko arakora kiriya gikorwa ariko aranyegera mu anyegeye muri uriya mutaka wo gufasha cyangwa kuvuga ati ngira mfashe kugira ngo yironkere inyungu ziwe. Ibyo bintu navuga ntibyavuye mu bukoroni kandi n'akantu abantu baturuta bafite amafaranga menshi abazungu baduhendesha baradukuyemo ikintu cyo kwizerana hagati yacu. Nitwebwe tucigarurira ngira ndaguha akarorero. Je nagiye mu Bwongereza muri Skepsi. Ngenda n'indege y'Abongereza. Nari umwirabure cenye. Hama baravuga ngo barazana video yerekana ubukene berekana y'abirabure. Bacabwira abantu ngo abantu bose no mu mahera y'ibindi bihugu mufise muyashire muri envelope azoja gufasha abantu. Bose baratanze ubuntu bw'ubucericeri. Bose narahagurutse ndaraba bose baratanze nanje ndatanze. Bivuga ko ntibagiye kwibaza ngo ibi bintu ngo baduca bayazogenda barazi ko ari cyazokora. Ariko icyo kintu gikomeye cyane uko kivuze n'umwanya bagikoze mumva ba umwanya muto baca barizera bibonekane ko abo bantu barateguye muri vyose. Iyo mvuze gutegura umengo hari umuntu uvuga ati gutegura ni iki? Cyo nshatse kuvuga n'abantu umengo barigishijwe baramenye nta mwanya bafise kwimvira ngo ibi bintu none twebwe natwe mu Burundi uharuye aha turi twarashwiragiye. Twebwe turavuga ku bijyanye n'abana b'i Burundi n'abana biwacu. Hari ivyo abakoroni bazanye hari abakiye kuva ku bakoroni baraza baha abandi kugeza natwe bubu tuzoha abana bacu. None ko tubona ko turimo bitazana umusaruro mwiza nk'uwo wabonye mu ndege. Hoko wiki cy'umwihariko kugira ngo nuko tubashikira ariko tube turiko turajyana tujya mu nzira yabo bandi bantu bakora ibyiza mu buryo nk'ubwo batarinze kunanizanya. Urabona mushinga nta STV urabona nk'ubu turiko turabiyaga abantu barabyumva. Ufise radio mfise cyo kimwe. Iyo ni intambwe ikomeye abantu badukurikirana tubabwira amajambo abubaka. Ibiganiro bikorwa hagati y'abantu niba ari ibintu byubaka. Umwana agize anniversaire cyangwa kugira umunsi mukuru w'amavuka abantu baje ku munsi mukuru bamuhaye ijana. Umuvyeyi akambwira ati 200 turajana kuri hopitale imwe y'abana yahari yepfo. Akamushira mu muduga bakanyonga bakajana kuri hopitale. Uwo mwana kumva ko mu mahera yaronse kimwe amahera tuzo gufasha abandi bana cyangwa abantu bagwaye. Ako nakarorero ntuvuze menshi mugabo uramubwiye uti uronse ijana uratanga 200 cyangwa utanga 10. Mugandi sinumutuza kumbwira amadoga imyaka 15. Ni ibintu mubwira akiri muto. Jenje byahora biba baronse ijana amajana 2 twaragenda kuri Children's Hospital tugatanga 10. Samahera 10 akomeye nico gikorwa nico ukoze ni kubera umuntu abameze nk'urukaratasi kuko waruye nk'abantu. Yes, bameze nk'urukaratasi atacu wanditse ko wanditseho ikintu. Urumva rero iwacu amajambo tuvuga mu nzu usanga ashobora kuba ari mishavu n'ibyo umuntu aba yaraciyemo. Ciyagabanye abana bumva amajambo abubaka.
abana yumva amajambo akunda ari mu rukundo tumenye ko twebwe hari ibintu twaciyemo bibi twemere kubikatira kubihagarika kuko tugumye tubiha abana bacu naho vuga yuko bitagenda uko tubishaka bizoteba ariko bizoba ugatugize gutyo murakoze mushinga ntahe turumva ko urumva ni hamwe nyine usanga bigoye ibiganiro nk'ibi biba bikenewe nivyo biba bikwiye kuba byinshi kuko uri kurabona uravye muri rusanga abarundi indya yacu indya twirira politike tukirira abahutu n'abatutsi tukirira ngo bava mu ntari ni aho kuvuga ati reka tujye Burundi tubunoganze neza twumve ko tubuhaze biragoye cyane none nk'ubu twe turiko turavuga ibi hari abataza kuraba ivyo turiko turavuga baraba ngo vyavuzwe nande arihe ameze gute uriya muntu akunda kuvuga akunda kwandiki akaraba ivyo ntaraba ivyo turiko turavuga ivyo ndukwiye kubihagarika ijambo ushobora kubwira abarundi bose n'abatara abarundi b'abanyarwanda canke abanyamurenge canke abanyamasisi abantu bose bashobora kumva ururimi rwacu ko ndazi abaha barumva ikirundi mu Tanzania rero ujije ko namandonka ama commentaire nkasanga umuntu amaye commentaire yambaye impuzu ya CCM nkamubaza ati none wewe bimeze gute ngo ndavyumva byose nabibonye gute na genda vyumva kamvuga ati ndamanitse amaboko urumva twumva n'abantu benshi gira ibyo uvuze ubwire twumva ko kubwira isi kuko abantu bavuga ururimi rwacu ni benshi cyane kandi bari ku isi yose je nagira ngo abantu bari ku isi yose bumva ururimi ubu ibintu byaroroshe ubu haraje ibi bintu bita bya internet twese turashobora kubonana turashobora kuvugana twese turi ku murongo umwe rero ni muze dukore ibiganiro tuyage ibintu bitubaka hanyuma ibintu by'ibibazo bigira aho byigirwa kuko urugo rutugira ibanga ntirurama hama twikuremwo umutima wo kwibaza yuko naka ari imbere yanje kugira anshimize kugira ankuremwo amahera kugira ankuremwo amajambo ubone ko hajya amaboko abiri uyashizemwo nayiwawe abiri aca bane amaguru abane ni wari uhara guterura ndabivuze muri iyo mvugo mugabo mwamenya yuko iyo iwacu muri Afrika muri Kongo muri Tanzania haradukeneye sinzi yuko murabona ibiko biraba muri Afrika cyangwa ku isi abantu bose muri ibi by'abamaneki ibi by'ama niyo nabirabure gusa ama equipe mu Faransa bose yarabirabure ibintu byose abantu bose birabure bari parakora gose yes ni muze rero tuje hamwe mu mutima umwe ibibazo bizamaho ibanga nacyo ridufasha kubyiga kandi ukamwiteguye yuko mugenzi wawe naho agufasha ayo gushavuza n'uwawe umushikira mubwira uti nashavuye gira gutya nawe emera yuko wamushavuje ibisigaye bice bigenda neza kuko hari abantu hamurunturuntu ngano kwemera yuko ishobora kugucumuza Rafael ntakusaba imbabazi cyangwa nawe ukancumurira ukansaba imbabazi aho niho tuzomenya ko turi abana b'abantu bisomeye kandi bashaka gushika kure kwizerana kubabariranira no gukora ibikorwa murakoze cyane Jean Pierre kuvaho muri mu biro bikuru vya LIMO TV imana izigufashe ibandanye yaguka ibandanye ba nini kuko buri kintu cyose gatangura ari gato haruye n'urubuto hari urubuto usanga ari duto cyane ugiye bavyita ibikisinzi inga niki bavyita urubere hari utuntu duto mu Burundi batwita uduto ntakore mu Kirundi hari ingano hari ikigaje
buto cyane ariko kaba ari urubuto mbwa kagakura kakazana ivyamwa ibintu byose bikagenda neza ego yes ubwo rero LIMO TV ishobora kuba atavari uburo kumbe wanyumvise urumva nyine ko wanto ibyo nashaka kuvuga uburo nyine urumva nakantu gato ariko kaba gakomeye cyane haruye nka buyi ikogwa umusururu ukogwa n'uburo usanga byoshe cyane usanga bimeze neza cyane so rero ubwo natwe the SYUB Show LIMO TV n'abandi bakora ibintu turacyaboneka kumengo we are nothing ariko turakomeye cyane turi so big ndakubivuga turi so very big ku muntu ashobora kuba akoresha igisho rigira gatatu uko ari benshi akoresha ivyo abona nivyo asanzwe amenyereye akavuga ngo none ngwibi ngo mu byo sanzwe nzi ibyo usanzwe nzi uzi warabibonye warabimenya ariko hari bindi utazi biraha iruhande yawe kandi bifise value bifise akamaro kandi bikenewe muri no myaka kuko wari president no munsi mu myaka 50 irenganye ntawuzi ngo yari ntawuzi ngo ariko arakora ibiki ariko no munsi n'umuyobozi wacu aho uri hose igihugu cyose yes so rero LIMO TV rashobora kutazoba CNN ejo canke igihe mugabo hirya gikaba ikintu gikomeye cyane ubwo reka tugushimire cyane ku kanya watanze hanyuma abarundi aho tuva tukagera turi abantu beza kwisi uhari mu abantu babi kwisi ko ari abantu bazwi kabisa utimvaha bacavuga ati ariko mu bantu beza bubaha bakora atabintu bibi bibanditse ko muri aba bantu babika ibijanye n'abantu kwisi twebwe abarundi turi abantu beza cyane turi abantu dutinya turi abantu tubana n'abantu neza ivyo binyereka je nkora akazi ko kujana abanyeshure kwishure hariho umwana amaze imisi 3 bampaye ejo nagiye mbona kuri group ya WhatsApp y'akazi bandika ngo umuvyeyi yitwa gutya w'umwana ubununu yaduhamagaye avuga ngo umudereva w'inimero yinini ndabya nsanga ni nimero yanje ngo ni mwiza cyane atwara umwana wacu neza urumva nyine ibintu bimeze neza ndimvira ego umva ati ni ibintu imisi 3 gusa urumva turaje umuntu w'umurundi kazi akora muri leta ngaha hari na benshi bakorayo baramuhaye agashimwe banamubajije ngo wowe wavukiye ababwira ati kaje mu myaka 6 wantuka nivyo ujye warabimenye oh my god naramubwiye nti waradushyirukiye kuko bibaza ko ukora neza abavukiye yes urumva byerekana nyine badufata byerekana bimwe atwerekanye yes mu munyoni ko Burundi wese ahari yerekana Burundi ukari yes so rero ubwo nivyiza aho turi nk'abarundi kubona ko turi aba ambasaderi b'abarundi aho turi nkunda kukivuga iki aho turi hose si vyiza ko burya nta muntu agenda avuga ngo jewe ngo dufate hari abantu usanga nubwo abakuze bimugora kuvyuka ngo azi kwifasha ugasanga arononye ahajyamye si vyiza rero kuza tura ugenda uvuga ngo je ngo ndono naho njyamye ngo aho tujyama no umva kuza turavuga ugasanga umuntu ari kuvuga Burundi nabi ibintu byose byabaye mu Burundi ugasanga fata ibintu byiza gerageza nubwo bigoye ko 50 bivuge na 50 vuga ibyiza tureke kumengo nyene ni wacu hari abazodukomoka ko nubwo twaba turiyo bari hariya ubwo turiko turerekana ibintu bibi urumva turiko turonona numva ko sinzi nawe ko ari cyo numvise utwenze sinzi ko ari cyo ushobora kongera ubwo yego ya urumva ni kubera abantu babibaza yuko n'ibindi bavuga Burundi turagumana nabwo nitu sinzi ukuntu mugiye kwa niwabo kandi ariho yataye inzoga bishoboka ugasanga umurundi ariko avuga ngo Burundi kamara cyangwa ugasanga umuntu agiye mu minsi yaje mu munsi mukuru bayanga nta bintu by'abarundi njamo none uri butaja muri giti nubu munyamerika ubunyene ndaje ikunda nuko kwihakana umuvyeyi iki cyari kiganiro
dukoranye kigira gatatu na Jean Pierre umuyobozi wa LIMO TV asanzwe ari mu gihugu ca Canada tweko turavugana kubijanye n'indero dukuye kuba twaba dufise cyane twatwaye n'abavyeyi natwe tukayiha abana bacu bivanye nuko turi mu mahanga ariko cyane cyane tukaraba ibijanye no gukunda bo turibo no kwerekana ko aho turi hose tuzokoma turabarundi bitazotuvako ivyo twokora byose twerekana ko iwacu ari habi hazoguma haturiko twebwe nuko tutohavariye umugabo aho turi bo basanzwe bazi ko turi barundi. Ubwo rero ino ndirimbo ni indirimbo nziza cyane kandi irimo amajambo ameze neza. Akarimbo kane kavuga ibyo mukundana abarundi twese nimuze dufatane amajambere n'amahoro. Mwakoze, bye bye.